番線に新宿、池袋方面行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention please. The train bound for Shinjuku and Ikebukuro will soon arrive on track number 2. For your safety, please stand behind the yellow line. この電車は代々木、新宿、新大久保、高田馬場の順に停車します。電車とホームの間は広く空いております。足元にご注意ください。